Good morning, everyone. Daily Nagamese Bible reading. Notun din laga swagat ase. Aji din 462. Aji laga pavitra kitab puri bole tu Elijah chapters 29 and 30. Elijah chapter 29. Aaron ke aro tai laga chukura khan ke pujari nimiti pobitro kuria ke samjhai dia. Aro apuni tai khan ke pobitro kuribo nimite etu khan kuribi. Pujari laga jaga te ami nimite kam kuribole ekta jawan puisi lobi. Aro dak nathakia duita mota chaguli, aro kacha roti, aro kacha cake tel pura milai kene, aro dan kacha roti tel pura pobitro kuria, gehu laga atta pura apuni etu khan banabi. Aro apuni etu khan ekta tukuri te rakhibi, aro tukuri te etu khan anibi, utu puisi aro duita mota chaguli khan logote. Aro Aaron aro tai laga chukura khan ke apuni manu khan laga pobitro triple ghor laga dorja te anibi, aro tai khan ke pani pura dhulabi. Aro apuni utu kapur khan lobi aro rakhibi Aaron opor te utu coat aro ephod laga utu kameez aro utu ephod aro utu chati kapur aro bandi bi tai ke ephod laga utu asurit komor rusi pura. Aro apuni tai matha opor te utu kapur tupi rakhibi, aro utu kapur tupi opor te utu pobitro raja tupi rakhibi. Etu piche apuni utu pobitro tel lobi aro tai matha te dhalibi, aro tai ke pobitro kuribi. Aro apuni tai laga chukura khan ke anibi, aro tai khan opor te coat khan rakhibi. Aro apuni tai khan ke komor rusi khan pura bandibi, Aaron aro tai laga chukura khan ke, aro tai khan opor te rusi thakia tupi khan rakhibi, aro pujari laga jaga hodai nimite niyom pura tai khan laga hobo. Aro apuni Aaron aro tai chukura khan ke pobitro kuribi. Aro apuni manu khan laga utu pobitro triple ghor age ekta puisi anibo dibi. Aro Aaron aro tai chukura khan utu puisi matha opor te nijor hat khan rakhibo. Aro apuni utu puisi ke utu malik age murabi. Manu khan laga pobitro triple ghor laga dorja kinar te. Aro apuni utu puisi laga khun lobi, aro nijor anguli pura etu puja jaga laga utu sing khan opor te lagabi. Aro apuni lobi nari khan bon kuria sob tel khan, liver opor te thakia tel, aro duita kidney, aro etu khan opor te thakia tel, aro puja jaga opor te etu khan julabi. Hoilebi utu puisi laga mongso aro etu laga chamra aro etu laga paikhana apuni camp bahar te julabi. Etu ekta pap nimite dia ase. Apuni ekta mota chaguli bi lobi aro Aaron aro tai chukura khan nijor hat khan utu mota chaguli laga matha opor te rakhibo. Aro apuni utu mota chaguli katibi aro apuni etu laga khun lobi. Aro etu puja jaga ke gol kuri kena bikabi. Aro apuni utu mota chaguli ke tukra kuri kena katibi. Aro etu laga nari khan dhulabi. Aro etu laga theng khan aro etu khan, etu laga tukra khan logote rakhibi. Aro etu laga matha logote. Aro apuni utu pura mota chaguli ke puja jaga opor te julabi. Etu utu malik osor te ekta julai kena dia ase. Etu ekta mitha gun ase. Utu malik osor te ekta jui te julai kena dia ase. Aro apuni dusra mota chaguli lobi, aro Aaron aro tai chokra khan utu mota chaguli laga matha opor te nijor hat khan rakhibo. Itu piche apuni utu mota chakuli ke murabi aru itu laga khun lobi, aru itu Aaron laga dahina khan laga chamra te lagabi, aru tai chukura khan laga dahina khan laga chamra te, aru tai khan laga dahina hat laga mustu anguli te, aru tai khan laga dahina theng laga mustu anguli te, aru utu puja jaga ke gol kuri kena utu khun phikabi. Aru apuni utu puja jaga te thakia khun lobi, aru utu pobitro tel aru phikabi Aaron opor te, tai laga kapur khan opor te, aru tai chukura khan opor te, aru tai logote thakia tai chukura khan laga kapur khan opor te, aru tai pobitro hobo, aru tai laga kapur khan, aru tai chukura khan, aru tai logote thakia tai chukura khan laga kapur khan. Apuni utu mota chakuli pura bi lobi tel aru pokor, aru nari ke bon kuria tel, aru liver opor te thakia tel, aru duita kidney, aru itu khan opor te thakia tel, aru dahina kantha, kile koile itu pobitro kuria laga mota chakuli ase. Aru roti laga ekta tokra, aru tel thakia roti laga ekta cake, kacha roti laga tukri pura ekta suka roti ji utu malik age ase. Aru apuni rakhibi itu khan sob Aaron laga hat khan te, aru tai chukura khan laga hat khan te, aru itu khan hilabi utu malik age hilai kena dia nimite. Aru apuni itu khan tai khan hat pura lobi, aru chulai kena dia nam te utu puja jaga opor te itu khan chulabi, utu malik age ekta mitha gun nimite. Itu utu malik osor te chulai kena dia ase. Aru apuni Aaron ke pobitro kuria utu mota chakuli laga chati lobi. Aru utu malik age hilai kena dia nam te itu hilabi. Aru itu apuni laga bhag hobo. Aru apuni pobitro kuribi hilai kena dia utu chati, aru phu kuri kena dia utu kantha, ji hilaise aru ji phu kurise, pobitro kuribole utu mota chakuli ke, thik utu ji Aaron nimite ase, aru utu ji tai chukura khan nimite ase. Aru itu hobo Aaron aru tai chukura khan laga hodai nimite ekta niyom te Israel laga bacha khan pura. Aru itu hobo Israel laga bacha khan pura phu kuri kene dia shanti nimite tai khan pura kati kene dia ase. Utu Malik osor te tai khan nijor laga phu aru Aaron laga pobitro kapur khan tai piche tai chukura khan laga hobo. Itu ke pobitro kuri kene aru itu te tai khan ke pobitro kurai kene. Aru utu chukura jun tai putuli pujari hobo, itu khan 7 din tok lagabo. Jetia tai manu khan laga pobitro tripul ghor te pobitro jaga te kam kuribole ahibo. Aru apuni pobitro kuria utu mota chakuli ke lobi, aru utu pobitro jaga te tai laga mongso pani te pakabi. Aru Aaron aru tai chukura khan khabo utu mota chakuli laga mongso, aru utu ruti ji utu tukuri te ase manu khan laga pobitro tripul ghor laga dorja kinar te. Aru tai khan khabo utu khan ji pura pobitro sapha kuria ke banaise, tai khan ke Ishwar nam te dibole aru pobitro kuribole. Hoile bi ekta najinia itu nakhabo, kile koile itu khan pobitro ase. Hoile bi khuta khuta pobitro kuribole mongso, nohoile ruti phujor tok bachishe, titia apuni utu bachia jui te chulabi, itu nakhabi, kile koile itu pobitro ase. Aru apuni enika kuribi Aaron ke, aru tai chukura khan ke, itu khan sob hisab te, ji ami apuni ke koise, 7 din tok apuni tai khan ke pobitro kuribi. Aru apuni hodai din pap pura map nimite ekta phuisi dibi, pap nimite dia nam te. Aru apuni utu puja jaga ke sapha kuribi. Jetia apuni itu nimite ekta pap pura map laga dise, aru itu ke pobitro sapha kuribi. Itu ke pobitro kuribole 7 din tok apuni utu puja jaga nimite ekta janwar katibi, aru itu ke pobitro kuribi, aru itu bisi pobitro ekta puja jaga hobo. Jun utu puja jaga ke chubo pobitro hobo. Hodai dibole khan. Itya itu khan ase, je apuni utu puja jaga te dibo. Hodai din 1 sal laga duita bhera bacha. Tate pura ekta bhera bacha apuni phijor te dibi, aru dusra bhera bacha apuni sam te dibi. Aru utu bhera bacha logote 10 bhag laga ek bhag adha logote 1 hin laga char bhag maria til milabi, aru 1 hin laga char bhag mudu puja laga mudu nam te. Aru utu dusra bhera bacha apuni sam te dibi, aru itu ke phijor te mongso dia hisab te kuribi. Aru puja laga mudu dia hisab te kuribi, ekta mitha khun nimite, utu malik osor te jui te dia nam te. Itu apuni khan laga ahia pura khandan khan te hodai utu malik age chulai kene dia laga ase. Manu khan laga pobitro triple ghor laga dorja te, je jaga te ami apuni ke log kuribo, tate pura apuni logote kotha kuribo. Aru tate ami Israel laga bacha khan ke log kuribo. Aru utu pobitro triple ghor ami laga sonman pura pobitro hobo. Aru ami pobitro kuribo manu khan laga utu pobitro triple ghor, aru utu puja jaga ami pobitro kuribo duijon ke bi Aaron aru tai chukra khan pujari laga jaga te ami kam kuribole. Aru ami Israel laga bacha khan maju te thakibo, aru tai khan laga Ishwar hobo. Aru tai khan janibo, ami ase utu malik tai khan laga Ishwar, jun tai khan ke Egypt jaga pura ulai anise. Tetya ami tai khan maju te thakibo paribo. Aru ami ase utu malik tai khan laga Ishwar. Ulai ja chapter 30. Agarbatti julabo nimite puja jaga. Aru apuni ekta puja jaga banabi, itu opor te agarbatti julabo nimite. Itu apuni shittim khuri pura banabi. 1 hat hobo itu laga lamba, aru 1 hat itu laga chaura. Charta phine eki nap hobo, aru 2 hat hobo itu laga ucha, itu laga sing khan eki hobo. Aru apuni itu ke asol sona pura bon kuribi. Itu laga upor aru itu laga kinar khan gol kuri kene, aru itu laga sing khan, aru apuni itu ke gol kuri kene ekta raja tupi banabi. Aru itu laga raja tupi niche apuni sona laga duita anguti banabi. Itu laga duita kinar te, itu laga opor te duita phine apuni itu banabi. Aru itu khan itu ke pura bukhibo nimite duita bukhia khuri laga ase. Aru apuni utu bukhia khuri khan shittim khuri pura banabi, aru itu khan ke sona pura bon kuribi. Aru apuni itu porda laga age rakhibi, je kosom laga baksa kinar te ase. Kosom opor te thakia morom jaga age, je jaga te ami apuni ke log kuribo. Aru Aaron hodai phijor te itu opor te mitha agarbatti jolabo, jetia tai batti khan tiyari kuribo, tai itu opor te agarbatti jolabo. Aru jetia Aaron samte utu batti khan jolabo, tai itu opor te agarbatti jolabo, apuni laga ahia sob khandan khan te utu malik age hodai nimite agarbatti. Apuni itu opor te misa misi agarbatti nadibi. Puja nimite kati kene bi najolabi. mongso bi nadibi. Utu opor te apuni modu bi nathalibi. Aru Aaron ek sal te ek bar pap nimite dirabole khun pura utu sing khan opor te dirabo. Apuni laga sob khandan khan te sal te ek bar tai itu opor te dirabo. Utu malik osor laga triple ghor nimite tax. Aru utu malik Moses logoti kotha kurise, koise, jetia apuni Israel laga bacha khan ke ginti kuri kene pura kuribo, tetia tai khan sob manu nijor atma nimite utu malik age ekta dam dirabo. Jetia apuni tai khan ke ginti kuribo, tetia tate tai khan majo te eku bimar nahobo. Jetia apuni tai khan ke ginti kuribo, itu tai khan dibo, sob jon ke ginti kurise, puja laga shekel hisab te adha shekel. Ekta shekel 20 gera laga ase, utu malik ke adha shekel dibo. Tai khan majo te sob jon ke ginti kurise, 20 sal aru itu opor te utu malik ke ekta dam dibo. Dhuni bisi nadibo aru dukhia gumti nadibo. Adha shekel pura jetia tai khan utu malik ke ekta dam dibo, apuni khan laga atma khan nimite dirabole. Aru apuni Israel laga bacha khan laga utu pap nimite dirabole poisa lobi. Aru itu manu khan laga pobitro triple ghor laga kam nimite rakhibi. Tetia itu Israel laga bacha khan nimite utu malik age ekta mon te rakhia laga hobo, apuni khan laga atma ke pap dirabole nam te. Pitol laga chilamchi. Aru utu malik Moses logoti kotha kurise, koise, apuni pitol laga ekta chilamchi bi banabi, aru itu ke rakhibole pitol laga theng bi pura thulabo nimite, aru apuni itu manu khan laga pobitro triple ghor aru puja jaga majo te rakhibi, aru apuni itu te pani rakhibi. Kile koile Aaron aru tai chokra khan tate nijor hat khan aru nijor theng khan thulabo. Jetia tai khan manu khan laga pobitro triple ghor bitor te jabo, tai khan pani pura thulabo, tetia tai khan namoribo. Nahoile jetia tai khan puja jaga osor te ahibo, kam kuribole, utu malik osor te jui te julai kene dia khan julabole. Enika tai khan nijor hat khan aru nijor theng khan thulabo, tetia tai khan namoribo. Aru itu hodai nimite tai khan laga ekta niyom hobo. Tai nimite aru tai piche tai laga bijon nimite tai khan laga khandan khan te. Pobitro kuria tel. Itu opor te utu malik Moses logoti kotha kurise, koise, apuni nijor nimite bi lobi asol masala khan, 500 shekel laga asol myrrh, aru iman laga adha mitha elachi, thik 250 shekel, aru 250 shekel laga mitha calamus, aru 500 shekel laga tej pata, pobitro jaga laga shekel hisab te, aru 1 hin laga olive tel. Aru apuni itu pura pobitro molom laga ekta tel banabi, dawai banabole laga saman nisina ekta molom. Itu hobo pobitro kuribole laga ekta tel. Aru apuni itu pura manu khan laga pobitro triple ghor ke pobitro kuribi. Aru kusum laga baksa ke, aru utu table aru itu laga sob borton khan, aru utu candle jaga aru itu laga borton khan, aru agarbatti laga puja jaga, aru julai kena dia laga utu puja jaga, itu laga sob borton khan logote, aru utu chilamchi aru itu laga theng. Aru apuni pobitro kuribi utu khan, tetia utu khan bisi pobitro hobo. Jun utu khan chubo pobitro hobo. Aru apuni lagai dibi Aaron aru tai chokra khan ke, aru tai khan ke pobitro kuribi. Titya taikhan pujari laga jaga te ami osor te kam kuribo paribo. Aru apuni janai dibi Israel laga bacha khan ke, kobi, etu ekta pobitro malish laga tel ase, ami osor te apuni khan laga ahia sob khandan khan te. Manu laga gao te etu na thalibi. Apuni etu nisina dusra bi na banabi. Etu laga masala pura etu pobitro ase, aru etu apuni khan nimite pobitro hobo. Kunba etu laga masala nisina banaile, nahoile kunba etu olop ekta nachinia opor te dile, tai ke nijor manu khan pura khitai dibo. Agarbatti. Aru utu Malik Moses ke koise, nijor osor te lobi mitha masala khan, stacte aru onycha aru galbanum, asol agarbatti logote etu mitha masala khan, etu khan sob eke ojon laga hobo. Aru apuni etu ke ekta scent banabi, dawai banabole nisina ekta milai kene, eke logote milai se, asol aru pobitro. Aru apuni etu pura olop mari kena bishi chutu kuribi, aru manu khan laga pobitro tripul ghor te kosom te etu rakhibi. Je jaga te ami apuni ke log kuribo, etu apuni nimite bishi pobitro hobo. Aru utu scent hoile je apuni banabo, etu laga masala pura apuni nijor nimite na banabi. Etu apuni nimite utu Malik osor te pobitro ase. Jun utu nisina banabo, enika gun hobole tai laga manu khan pura khitai dibo. Ishwar para ashish kuribole dibo, jiman manu mon di kena huni loise. Aru pavitra atma he apuni khan jivan te asurit kam hobole dibo. Ishwar e sob manu ke ashirwad dibi. Jai Masih.